Gulab hukke tauram bachak tu khang lep lep tuna pakhat na hairei. Chanu kai daure isu bu kai daurage. Masa tu hainadabana hangat tuna hagot ki hek taubaga hawalakpa matamdadi makok tu ngaurak tuna makhadang hek phamthai. Gulab masugi manakta changduna Chanu isu bu kai daurage mi. Pupu kaisu taudiye isa se khara hina ningdiye. Gulab na potharu ro chalo pupu loisinbirage. Pupu yani ye. Gulab chak tok pangai bada Chanu awaba ma oire. Gulab chak saba toklaba tungda Chanu na loisinduna masadu othogli. Masadu chingnabana kham hengalakle. Pakhatna kar changsinduna landa kol tawi. Lanna Chanu dada pot amta loisinkige. Che sang khara suwali nang tumtho. Chanu na dada ai wadu haiba loidri. Ai su hangchi changlani haiba. Pot amta loisindriye. Che sang so amata loisindriye. Hayeng dada lake. Aduga sarasi ko thambe ko nusibe. Phone tu fatkaki. Chanu khangle masadu wai sangdre haiba. Khangaude mapi ira chenjarakpa. Kaino aina hojik tawgadaba sibo. Dada an hangchi changlagadaba. Kaino aina tawdoi sibo. Mabukta naladuna masibu singladra. Ahing duma tumthaba ngaibada nonganba ngaibada awaba haibadu oiki. Nongaladuna Chanu lalda call tawi. Adubu paikhalaktre. Chanu tawfom khangdana phone do amuk thamje. Adubu masadi adumak oning tauna wana khangli. Chak thongli haibadani masadu wakhal amada tauduna leiri. Gulab su honglakliba masugi mataududa chingnaba pokna changai. Isu thoibe. Chanu khangpre khangna makhuta pairamba khabaidu makhada takiba khangaude. Gulabna Kaidaurage nangbu nasadu nungaitradi doctor da jasiro. Doctor palakpada masadu pakhatna. Pupu yani ai kaisu tawdiye. Pupu da sengna hayu. Isu bu kaidaurage. Pupu ai kem tawdiye. Ai sum kainom khalambane. Isu thoi nangse pikta piklingaidagi pupugi khutta chawrakpane. Isugi maithongda taba mami khudingmak pupuna khangine. Nangi nungaitabado pupuda hayu. Khangaude Chanu Gulabda khangkon konsinduna honjel thokpa ngamdana thamoinungda wana kapli. Gulab ngakna isu thoibe. Pupu kaigino khangdiye. Ngasidi mama yam ningsinge. Mama do mikupsida mimangda lephaninge pupu. Mama laitrabasu nangi pupu leribasidi karigino hayu isuna du wari dubo. Mapidu taithokchaduna mapugi mathadagi thoklaktuna. Pupu ai kaisu tawdiye. Sum mama uningakpane. Henjinna khanjingano. Pupu su nungaiti. Se chak sidumne loisillo. Chak toklaba tungda changlaktuna phone du yenglubadadi langi miss call lairami. Thingthaba tawdana call back tawsilli. Lanna khai chaluge. Chak charubane. Aisu jare nang nakta lakena loisili. Chanu harauna aseng broda hoine nusibe thamme ko loisilamo ai tholai. Phone tu thamkraba tungda waraba thamoida momonok cherei. Ai dada bu thajai ai gi phanaba soidana sinbini. Ngasidi ai ga daga punna makhoida chani. Ai gi waraba matamda dada na kaidaunungda tungleiduna chatloye. Talaktuda naubigi kolai. Chanu su harauna paikhattuna. Kaidaurebe ma naubina khonda do yam hautiye. As kaidaurage. Ne chaubina ne thangada la ohaye. Chaluse itom chatpa talleba. Dada la kaniye nang chaluro. Haifet una he awoiba. Noi na wado yam chope be mana. Chengro yam ware. Horen chengre doine. Acha yam khatle tukatte ye. Hairekladi pakhum pida bani kaino. Aseng bro. Aina bu nangonda fagi tawbra. Yare thamu ke ba. Chelo nang chelo ko. Hayeng nungdang wairam fak thara ngairam ke ko. Ngairamo thame be ma.
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯟꯁꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯟ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯟ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯆꯅꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯂꯟ, ꯍꯥꯎꯅꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯍꯧꯅꯅ? ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯗꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯗꯗꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯎꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯌꯦꯡꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯆꯅꯨ ꯂꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯟ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯗꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯂꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯟ, ꯆꯅꯨ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯆꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯟ, ꯆꯠꯁꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯁꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯅꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯆꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯆꯅꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯂꯟ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ, ꯈꯨꯗꯣꯜ, ꯈꯨꯗꯣꯜ! ꯂꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯕꯣ? ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯆꯅꯨ, ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯩꯅꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩ ꯗꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯣꯟꯊꯔꯒ ꯆꯪꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯒꯦ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩ ꯗꯗꯥꯅ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯆꯅꯨ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ꯫ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯅꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯗꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ, ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯁꯅꯨ, ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯁꯨꯛꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯂꯟ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯧꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯅꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯟ, ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯅꯨ, ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯗꯗꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯆꯅꯨ, ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇ ꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏ꯫
Dadana nungsibagidamak khangba ngamdrabasu ai dabu nungsidubagidi pumnamak khangba ngamgani. Dalan aina amupu thangdokkiba khongdi punsigi oina leplagani. Dalan nang nungaina di layuko. Chano kaptuna chenki. Chano Lan Chanu bu lauduna laihawi. Mathanda saujaraktuna garida makhongdu kausili. Numidangi matamni Chanu mapugi chak thonglamlaga kada kapchari. Dalan nang nungaina di chaluko. Lan masadu wakal charangana tumba changlai. Chanu dubu kidarungane aibu phone tawsira. Phone du lauthokduna call tawi. Chanu phone di baikhatcha wadi amata ngangdana tumina lay. Chanu kapira kari haige haibano. Chanu nangbu gyan khitadi dawge doge. Dada se asu wahaliba kayino. Nang angangdo mangankro. Ai paisado tharagya adagi. Nang nasana wana basingano. Dalan nang fazana chalo. Aigi kari sukhan gano. Ai di sasigi dama pumnamak khangba ngamgani. Karino nang nasu patrisibo. Natte aibu sikrai bro. Ai ju tambase loisindore. Hana khangbasu natte hayeng khaktamak hairaga. Pumnamak honarabadi ngamba ngaktani. Phare dada chalo. Aigi kaisu khangano. Aigi wagano. Ai nungaina kaptana noktuna laigani. Chano ai amuka su hairi. Angangdo mangankro. Nang laisabine nasana gyan taw. Ai manghaloy. Ai isana laisabine haiba ai khangni. Adubo ai na khongfam du soikibagidamak ai ichasibudi manghaloy. Pikliba isasigi kari maramno. Ai kaidonungda manghaloy. Lan sauna phone du kakki. Chanu upai leita kapcharaktuna. Dalan nang tasingna asupakna wakhal pikni haibadi ai thazarudabani ko. Nang di nungaina laybo oyuko. Ngasi aina kaplibase nongbadi nangsu soidana kaplakiniye. Matamduda ai dagi manaktadi amuk hana halakdaroye. Masai makai leptuna lairamba gulab khangaude laimai takta ai thagiba. Chanu khangna tunghanna laiduna yengluba matamdadi mapugi mataudu ubada pakhatna. Pupu gulabna mapi sintharaktuna. Suthoibe karino nangna tawramibasibo. Chanu kapcharaktuna. Pupu ai kai hayu haibano. Ai asumna thohaning ludre pupu. Onthokna supangida ko. Pupu bu kari oirasige. Pupu masadu wana mathabagda paizaraktuna. Sorhon bangamda wana makutu tingthorai. Pupu Chanu kapcharaktuna. Pupu se kaidaurage se mitpango pupu. Gulab wana mathabagda paizaduna. Suthoibe nang mafam asida lairano. Nang chatlo. Makha taba ngamda mamitu isinkre. Chanu changna kapsaduna. Pupu se hagolo. Ai thadoktuna chatpa yaroye. Se pupu mitpango. Gula makhutu khara khakta maglinglam laga ningamdana pirang sinthazaduna kathoklamma mayadu umsinkre. Makhutu su makhada taki. Chanu o khongna kapthorai. Pupu se ba hagolo ba. Nasubu kanaga lay waibano. Aigi pupu natana kanasu laitiye. Gulab ki makokta ngathazaduna wana kapsaraktuna. Pupu ai busu puduna chalo. Nasubu supu biduna chalo. Ai hingau bangamloye. Laikai misu Chanu gi mikaptu taraduna changsinjarai. Numidang oibana mathau mangamdi pangthokpa yadabanina laikai gi mi khara lekhi. Ahing adu fana thingzilai. Chanu tumthaba ngamdana mapugi famungdu konduna duma kapli. Naubisu kaplaktuna. Chanu toose tooba. Ai nangina tause yeng mangamdre. Pupudo nangina taw uraga wana khanglamganiye. Se tooba. Chanu wana. Naubi ai di paptana talabine. Pupusu ngasidi aina maram oiraga ai bu thadoktuna chatkre. Naubi ai su pupugi manakta chaninge. Naubi Chanu bu konsinduna
Pupusu magi matam oiduna chatkibane. Nangbu nasado sokpada loiraniye. Se tooba. Nongaladuna gulab ki tawfam tokpa mathau tawkre. Chanu fana saujarabasu langi kol tabu ngaijari. Phone dubu manaktagi lapthokningde. Magi wajaba pumba landa tamjaningi. Langi phone tabu ngaijaki. Naubina. Chanu lao. Chakse khara chasinse lao. Chanuna. Nang chatho. Namit nini sure. Nangna karim charaktrise. Ai tawfam khangdre me nangbo. Kaisu khangano. Ai game tawroye. Se nangsu chatlo potharuro. Naubi nungaitana. Nangina tawsida. Ai karamna chatlo haibano. Chanu kapcharaktuna. Naubi. Ai yang ware. Ai hingningdre. Naubi. Ai hingningdre. Ai phibam sida. Ai bu karamna hingo haibano. Nang kai dawrage. Hayo se. Chanu wari du liduna kaplai. Naubi ngakna tarambadagi. Kaino nang bu ngawrabo. Kaino ba? As. Onthokna su pangida ko nangse. Chanu kapchaduna. Ai dabu thazarure. Ai su sumaina thokni di khangdi. Numito. Ai sumai tawni su khangdi. Naubi ai hingba ngam loye. Shh. Ngai ko. Mitani tumina ngango. Naubi ka gi thong dulon sinduna. Ngai ko. Ai nai se tawba. Angang du mangan kro. Nang lai sabini. Ai lei. Ai na singani ba. Angang du mangan khase. Chanu ningamdana mabuk du paizaduna. Naubi, ai ngamoy. Ai angang sa manghan bangam loye. Nati nangbu, nanggi punsigi kem khandraba. Hayo, kaisu khandraba ba. Chanua, nasana nasabo, wana ba khaksin gano. Ai na soirubana, pumna mawazabane. Ai na laluraga, kaisu khangzadriba, mirol tazadriba isasida, taisin badi ai ngam loye. Chanu, Naubi, nang ai gida mawagano. Ai tunggi punsigi, ai kaisu khandre. Ai kanada so warau balaiti. Makha taba punsi. Ai isasi gida makhangani. Ai isasi gida makhingkini. Ai mabu taseng de nusiki hai basimadi. Ai ulam gani. Naubi su pai lekide. Numit khara langi phone tawro pangai jaki. Nagalama danalan exam gi kanna mai onsili. Gula fingau setuna sumang machi amada lepladuna. Suthoibi. Chanu tumlambadagi fukhawaduna. Pupu. Suthoibi. Mapugi khonjaldugi maikaida. Maikai mari makta khoilai leiduna yengli. Pupu. Suthoibi. Pupu di imungda chaglakpa ngamdre. Lao. Thoglao. Pupugi nakta thoglao. Chanu sen thorakpa matamdadi gula ningamdana sumang mayada leptuna leirammi. Harauna mapugi manakta sensinjaduna. Pupu, aisu pupugi manakta laake. Isu thoibi, nangi matam wale. Pupu di matam na isubu thadokuna chatle. Pupu nangi khanbada laifam khangdre. Pupu laifam khangdre. Chanu kapladuna. Pupu, ai yang ware. Ai kadaida leigadabano khangdre pupu. Isu thoibi, nang mafam sida leirano. Chalo, nang bomina tinsinaраklani. Chalo, pupu na matang khuding magta isubu senaganiye. Isu thoibi nang chalo. Pupu, ai pupu na tana kanasu laiti. Ai kanagi manaktano ai na chatkadawri basibo. Isu thoibi, chalo, nangi na tawne pupu yengba ngamdre. Gula masubu yengna mami samki. Chanu taibang fauna khonjel thokna lawrai. Manglane haiba kauzarui. Chanu fukhagotuna ahingna kawba makai. Sumang tamna chentorai. Pupu. Angaubi amagong koilai leiduna kaptuna kauzarui. Adubu achikpa ahingi nami banukshittana pakhum oina masada yeiraki. Manglani khanglakpa mikupta. Chanu angaubi amagong leimaida famthazaduna kapai. Pupu, nasugi mataubu yengba ngamdrabo. Nasugi natause yengba ngamdrabo. Pupu, ai bu kadaida chatlo haibano. Faklang da theliba mapugi photo do thaplakna yengzaraktuna. Ai pupu ne haiba yani. Ai mafam sidagi yam thana chatkini ye. Pupu,
Nasuba mukta ngakpiyo. Phamlambadagi haugatsaduna mafi marol khara thupli. Mamli taure nongdi ngalakadawre. Chanu thongal-dagi makhongdu kanthoksaduna yumdubu hanna yenglamlaga. Ingkolsibu konbiriba ima ingkolsibu senabiramuko. Pupu ai chatle pupu. Naubi nang aibu waraunuko. Phone dubu munna yengzaramlaga. Dada ai nangi wahitadi ngaisakibane. Adubu hauzik madugi kanaba fangdaroye. Phone dubu thongal-dudu hundoklamaga ningamdana thoklakki. Nongaladuna Naubi henjang khara hektuna Chanu hoida lakli. Thongal-du hek hangdokpaga. Chanu kauduna changlai. Yumdu sol londuna leirambadu ubada ngakna. Kaino ayuksida kadai chatkrizano. Phone du lauthokduna call tawba matamdadi Chanu gi phone gi ringtol du tarakli. Naubi ngakna makholdugi maikai tamna thoklakpa matamdadi thongal mayada taaduna leiramliba phone du ure. Naubi ngakna phone du paikhatuna. Chanu khangaude mapi ira chenjarakpa. Chanu nangna tawrisibu kaino mafam kadaidano nangna chatlibadubo wahai amatasu hairamdana. Makut ani du lona zaduna. Ibudau Chanu na leiba mafamda khut samduna pubiyuko. Mahak pa wafamdagi ngapthokpiyuko. Chanu Imphal yauzarai. Mafam khangdana Guwahati yauba bus amada kakhalaki. Numittugi nonganbada Chanu Guwahati yauduna kumtharakli. Adubu mafam kadaida chatlibano haiba masafo khangzaba natte. Masadu kithi kirumna naget ko yengduna lambi lanthorakpa matamda khanghaudana gari ama thingzinge tawbaga khangkang khamki. Chanu du makhongda kitang hubatpadagi makhongdu paiduna makhada famthai. Tomalna Sir mise sokpa male. Sir paper duna khumjinduna kumo paisa khara piramlaga karo thenge thuro. Funny sir. Tomal gari dagi kumlakduna कुछ हुआ है क्या? Chanu de Tomal na hairibadu tarang chattuna. Kaino kaka nangna patra loli dubo kai haino. Tomal na O maitai ro natradi mayang lo. Tomal nok fe tawraga O sok bro se lisingani chatpi ama lauthokduna sina yengbihoro hando. Chanu paisa du paiduna sauna. Ai se kai oino uge kaka Usitiro nupinena. Wakhalo onare. Sir na haibaduda pizabane. Aidi sir gi wa ngakjabane. Sida kari ahen ba haikrabage. O noigi sir di kadai. Tomal na yengliba minyengdu tamna changaktuna. Gari gi mirror duda makutuna thilli. Sir wadi amata ngangdana mirror du haithei. Chanu sauna makhwangdu metuna. Nangi se ai nupinena usitiro. Aise paisa na leiba yaba miro. Sur Chanu da haife yenglamlaga mamai du hanagi minyengda yengduna yam kakna. Nasana chatpali chat nasana khangba tabane. Chanu di langi wahai du sauna. Chanu lisingani chatpidu utuna. Mi ama sokladi soklido. Karino haina yengbadi lairadana. Sina miyoibagi punsi leiba yabra. Oh paisa do wale haiba yadra. Idiot. Wallet tagi lisingani chatpidu ahum amuk lauthokduna. Se si oide matam khara migi gari mamangda changsindrasu yaradra khale. Chanu sauna mayadu kaduna khangli. Paisa du laudrabada sur laimaida thadaraduna. Kaka matam yengo aigi meeting gi matam. Funny sir. Tomalna ibema nang sunang thokta horo he. Tomal gari du kakhatuna thuna makthokre. Chanu sauna makutu thangatuna miram sida leiraga maitai masel asuk phanadaba. Sinadi maitai lebakta laklaga mayangna sum henjilakpa tabane. Mase mayanggi aranba natte maitai khoina lanbane. Aibu idiot kaina. Khudom bidu thinduna. You idiot.
Laimai da tariba paisa do yengduna aibu paisa se khongadrane tapna famthajaduna asuk yam basibu kamai hondo amdaino paisa do khunna nasa da chatpali sakti nasa da khanba tabani surgi wahaidu ningsinglaga khangaude mitlu pirang ihaurakpa makhutna pairamba paisa do chena paisinjaduna mane isana phatabali chatlubana isana aizabane mapidu taithoksaduna bazar lomda laki nungthilgi matamni chanu chaklambana diloire mayangduda maitai londa haibasu gyan men tadaduna tumina family as akhoi manipurna yam nungai behele sidadi sasu yam sai miju yam lai makhon su yam yae khoi manipur di nungai tablapna pupu nasuna lakli balambi se karamba lambino haiba I khangdiye nasuna laigadoriba mafam se kadaidano mabukta tapna paizaduna ichasibu taibong mangfauna hanba ngamgadoribra pupu matinda solingai mamangda nupi ahanama makok tu paizaduna pairamba khaw laimaida takiba khangaude chanu pakhane sensinduna nupi du bongakpi ima lolitana bema nang maiteira mani ima abu yung pawada tilamo ay di nga sinaahan bane mafam sida lakpa ay kamaina ima bo tilamo haibano machi ama yengduna famdahan biri khawdu ima da pirao driver da call tawduna mafam du da kauki lolita gi fivam do ubada chanu hundok pasungamda masu yauna laki chanu na kaino yung sibo yaudu sibo manipur ta na thawdoira yaurani minit 10 mukta ngairi adudi nambol yaubaga manare kadaidagi anabaga loi soini si lambi khusangsidि chanu gi waduda driver do nokli ngayaki matung yum yauraduna chanu lolita bu samduna changlai lairiba yumlei kairai do ubada chanu matin yotkiba khangaude wah sidi hindi film gi yumdoni ne driver dona ibema imasi amta pusin bigera aisu sarda mukta pau khizakige au yani driver do fall out tuna call dauki chanu na pusin bireduna lolita gi seba tawbiri nayaki matung lolita su gyan taraktuna ibema ichabu kanano ngasi sa thengnaramdrabadi ima di kari phibam oiramne ima ai manipur dagi ne ngasi talakpane o mafam sida thabak tawbra nahi tamlibra natraga kanano chanu tablapna ima ai mafam sida khangnaba kanasu leiti masida lakpane adudi nang ima ai pikningai dagi ima babasu isorma gi manakta chatkre pupuna ai gi pumna maksaktuna leirambane pupusu isorma ne loksin bikre pupu leitraba mafam duda ai leining di mafam khangda thoklakpane lolita chanu gi wadu tabada nungaitana o nungaitida ichana waramgadabado imasu matam amada madugi chaina do phawkine ado ima nacha wam thangjage hangu ichana hanginglibado ima mafam sida leifam su oiba yaba thabak su tawba yaba tolop su phangtawba thabak ka leibro lolita na khungge tawbaga khangaudana pakhatpa khonjel amana mama chanu khonjel adugi maikaida fatlei thoktuna yenglui